Murobelio kubwatia tukwendere tikurigirirwa n'abana insi y'emyaka 13 igo nuganete bosemya bwa Bible Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Buya kigima mwanchwa omwoleli nkorange wakire buya anonse sodigereti geteseni kiage tembe korwa litukaligalia lero alia Jumatano shitaliki 15 chomotinye 12 jo mwaka gwechirubere na 24 chingaki kigima abanta banke bagante kwerobelia gochia ase omoyiga oliwe Christmas na boigo moyiga bukore mwaka ya 2025 nimambia lero ine twani ya getembe ngukwaligania tunyalaka bato gusangamo asanjera ya muguseyende nje nigonguruko haruri ototo nyaingiri litangana kigima nigongo kumenyenga na mange agante nikiwa chinsemo kuwa mono litukuligoro chingaki aba bwatani be kiama gia UPA gose United Progressive Alliance banyatoka bakomerana aliyesomochi onyamira ime county Nyamira zabanyatoka bakwana amange igoro ye kiama kia UPA kiama kibwate omugavana yomo omujumba yomo negati yaba MCA ime county ya Kisii na boye county ya Nyamira nase boye banyatoka bakorobelia gosoko kwanira omugusi na koligia chinjera chokane na omugusi ngomuserale amo na kwa boye kwaligania ebyama binde gwesonania na kuwatana na monekia mekia UPA elikamena kebuna omugusi ngomuserale amo arabati orwo nigorwalegantiwe no mulikeito World Cup Okara gago kwana somusangerekano obugokoro mwaka imeye county ya Nyamira bwe kiame kia UPA omugavana we county ya Nyamira muske amuske mumenyaribo nigagendere ko bagakoboli gesego kyomugusi ko bamo elikoro isi kiama kirabakonye kwene kya konyora libagali okukwanira niliogia limo gesiasa meyense ya Kenya. Yore tumekaa hapa tumekuwa na National Executive Committee ambao ikafungua njia tukakuwa na National Governing Council today. Tumejadiliana maneno ya kupanua party. Hii ni National Party. Lakini vile tuna expand kwa top tutakuwa tunasurrender vitu vingine kwa maeneo mengine ya Kenya. Coast ipate moja, wewe nipate ingine, mtivale ndio tukue na nguvu zaidi. Kwa hivyo tuko tayari kuenda mbele na tutatemesha. Kufika mwezi wa June tunapanga kufungua maovishi toto ikwe 26 ukwanekerekyo moske nyaliboni gagendere ko bagotebo mukia babekire kweneke bunango kwana bali hamone byame bibiro siriamo negesaku kyomagusi elioko banobo mobunenchire yamo irabanyorere libagalya bene ukwanyo lyogie limo elioko nyorege talikorwa samagendro ya serikali nene akato jana bamubwe kura uto kwana neruga ya at the moment ndote omondati sorovu epati ya yera kini atawata ba uchimotu unatogo suka ekure ale ko kwa sawa otherwise to ahead ukwana bagekerekyo muskenya libo nigagendere ko bagakwenekia buna batkunyara ko bagusegeta na gutiotereria akorosi wa gekyombekeria keboshoria munechi mbebe mensi ya Kenya kia IEBC elioko korobo cholia sechi wadi nyama ya mune wadi nyansiongo asoba choli ubotara abogokore kasige kabono into kiagendere ko bagekurateria amagenderero. Hii mambo ya kusema ajabuni IEBC kwa sababu iko kotini nafikiri hiyo makezi ingine wezi jua vile nachikuja hiyo makezi ichunguzi, isn't it? We need IEBC as soon as yesterday. How kesi inaweza kwa makoti na mnagane na kila mtu hata machaji wanachua iko vitu ya national interest. So tunataka hiyo mambo iangaliwe. Hiyo makezi ishuruhishe because lazima itupiliwe mbali. Because you can't stop
if there was no equity in the selection of the panel, let it be sorted out immediately from above. Elioye umemsiebe wadi eligo momoske nyambega gisesa oyuboigo urumunyakirego bekiamekiga kya UPA nigonera agendere ko bwagotogyo bumubumo gusi asaganira bagusi kwanekya gugyanche kyama kya UPA na aboigo na bwatayega yo gukwana asumusangerekano yokorekana litukulira rimeye county ya Nyamira twanyorana na abagusi bonspi rubate byama bire byama 8 omoske oyongo okabiro mobungo South Mugrango omoske omingo magara tati kengere na abande tokale kunya kwana mumisati na kituraje 2NSP ngabagusi into turakore tangani tonyora abagusi bonspi baberi rubo erimo igona the leadership of abagana baito mugavana Nyamira mugavana Amos Nyaribo twakwari mpaka no mugavana Okisi County mugavana Simbarati and all our leaders tutotomo gusiara chamo na litore negotiator. It's very unfortunate that under this government Jomo William Ruto Nyamira County has no single cabinet secretary, has no single PS. Kisii region for the first time in history we have no single PS and the way tora ridimwe genteke no go chamo sangarikano oikiranwa amona barai aokorwa se chinsemo oimense Kenya abu anene barababwatani bekiamekiga kya UPA abu baikirana sobomo na kulia ira yo guchikunyara kwa baba gokora mirimo asobomo elio gotinya ekiamekiga kya UPA wosio bochori bo mwaka 2025 eginko report rigetaseni kya wanjete kya Gatembe kurugiga se county ya Nyamira inchi gongoro kwa Likap Okara na ya mata ya mukuru wa chinsemo cha bucura makatabuna ya mata ya Zakaria Nyambega manyisa nigerebirero maga iyo muriro gusamba enyomba yabo na kwirira abarabo gusiria enibe nyinge egento kitaramanyikana gikono munani kigenda kubage kwirira ogwateka kumuriro yo ase chinsemecho bagukwana na Gatembe ndigwanyate ko baba koenekia gekorekyo nawe kuburia serikali wesona ni nagokoro butuki na koenekia buna ningi kigenda kubage kwirira ogwateka kumuriro yo ase bonoiga obutuki bagenderete roboti uru rwariganitigwe no mulikito Morikeito Dipon Asanya Biarenge mari mwana nepese gracia ya yepi pindo nonje kuri biya yetepi nigoba omoichano monene emambia ya lero guchasa abanyakenyero bamwa musuma magaya mateyo mugaka Zakaria manyisa gusamberwe nyumba obugukira lero alenganga saa sita iga saa tujo sawa tuakorre gasikuru tuachirika na watu wengine ndio yana akaitiga parali akatiga jankaru chembe tiga manye kare paru mate basi kai kankaru wala kangi berega atu atiga nerega okoma kesi kumbura kingi ngai no kwarali ngama tindara bono tu ngote no onde se para se won agande ibon tira ko jarura inyomba gende te kuyi komoraire ekinyomba kikoya ali ngutavuguru nyomba ga nkumnya ko ekiko bonyara mane nyombe ni bwa yo twasome tamaji tokalimira kilio kubeka maji na lyo muriro gante kabisa abachukuru benkeywe nigo bono babete bagotia makweli kuwatekananga obutuko boiga tibaraire asenyombeyo egeki abana mbako bale ngone nyombe nena bale abachukuru tokate bakanoje cyombe kikwetali na indoro cy'ibintu byose bikorekanete asarere gayerane njengo bya serikali tari muntu ko jokatanga nyagete na mojenga kiango lakini Yesu alimatenga Yesu na kalite na moroke ibonga tenga no nyenu omenye tenga nimbwate deni hayi egari bari okokora egago chande binga deni yane nabo byana bonko mwakana kubwaje gukora ibindi kubiri ase chinchira chiagana gari cyo kurimyo muriro ywe nigo bono bereneirie county ya Kisii mono anena se kiombe kirigetenerete amangana yemibasokano aso gitambukiro kasaywe nabo igoko bakonya aso kurimyo muriro abantu kare wetu abwite sirimbi abantu mbatemete wojaga tubatama kurimyo muriro katwatama kurimyo batwengera tugatamba kwakera Kisii County government yesini o maene yo mtedu wate director Edward na bana gerete Edward yesini nawo yitisi na landeru basi au sanga bucura basi na baso ke asoga tiri gadi yo kurimyo muriro digache tuwetesi tukarimyo muriro komenta nayo nigo bono egekorekiga getigete abange nemeichano
ase bano baboririe serikali koira egetambukiro kyo gokora botuki na boigo kubwatuko bokonyi gochia cia mateje korege narorire nanya gokerora ingo sabe serikali etokonye bine bikone oyo arete iga nyasao nere to mutiga nera rire bune chombe chikorera amana akina yo chombe jiete lakini ekoreke kerie kiese ese mwana wa naende bikoreka bire byo konyora na abantu bakonya goetra mechiga kerege monsta yo le kurware orocho kumanyanga gana wende gusamba igana yakoreka netantu ana gokerora ona kero chero monta gocho samba kana chombe ochire mauchi sambere bono nokoro na bono na bwate ni ete gusaba serikali pakieto konyi oyo koreka yakoreke amanya samu abe asingira maitikia okora singira kera gusamba ibintu binoniga igara nyari kukora gebintu onde mwese okora ibintu bine agitiga chiati ndotora sabe serikali etokonye tonyo akisingira ibintu bisare ketamoro chinjinijira birale binge byabanyere binde byalemba gikuripotire getaseni kia gatembe korua mwa sioma egotoka chinse mochiri cha buchura imeye bunge ya kitutu cha sauti litaliana inkuru kwa dipon asanya togotigana na yo mwancho rigereri tukoligoro nigo aba orokigwa gose abasae bali balense myaka 13 banyate ko bakumirana na konyara obasemi ase ewodi bino ime ye bunge ya Nyalwali Chache county ya Kisii insi obraibwaye omwamsiebe wodi yo muskesti warika amo wasokubatrana amo ne kansa ya Adventista kukona chinga kechyo ni omusikari kanyate kana kibuna kinega tambure kana kibuna abasaya bunko erobeli bali buya elinde banyaka bagotanga okunelirwa nabo kwenyora ase abikole binde biribiranyaka bigotanga okena kwabo ase chinjira chibwenerete nigo musikari kanyate kana kibuna mrobeli digera chikogendera kana kiwa imme ye wodi yo roboti ru rwalenganti gweno mulikito Daniel Ontiri ase wodi beno imeye bunge ye Nyalwali Chache imeye county ya Kisii MCA we wodi ga muskesti varika nigagendere ko bahaso mostari bosyo kwene bona wodi ga yakinire wetera so kubwatani wa hase merobelio au hase litukulya lero muskarika aikire na hase skuru ye secondary ye Nyamagwa SDA yotoka sensemeyo asumaiga olengete kwene na amegelio hasa abana bebegolie beke na mo bali balense ye meke 13 ye kanisa ya Seventh Day Adventist SDA kintikenia sia chakire wodi ebeno ketare rumono ande kegendere mutu yekogera okobundisa ekerwa gosomio bana lingana Nyasaye ko basomi ba igoro ikisemi na kibakomenya mbaka uyu maite gosoni charani uyu maite kogenda bontereba igo bakwabundisa kira kintu chamwanya abantu otakeire komenya enseye ase hamegelio hayera chikokoreka hasika kiike merebosyo abana bega gwetania eriwemo nigo barachigosomigwa na mono igoro buna bagwetanga kurwa samariogo yogotindia wetanga kurwa sobonelia bwechingencho au igatia bogosarwa ko mwana mwiseke kwegeliwa igoro yogotwara obwa matobuya nabantu babonchokanaine amegelio igoro yogwa timbo egati ya yanda mange ase buna nala basomi bateba na bano mupasta na sema igoro ya Samuel na kinya saya amurangireti ibalgo tanga ekero kwarangiri kwara manyanga ngo korangiri no muntu Nyasaye gose no muntu ukwire busaime gose Nyasoleime igo kwategerera nga ningo korangiria kogera ekine kekene mono kyana kyanga sirigana limwa muri arero nga totegama tokasa na kinya sata era tumuno yomo amatabiri ukwa na chinga kecho moskari kane gagokera egetambo kirekiga akomenta buna ekigange chikokonya asoko eneke buna ebikore byoboneriria bwiranirense asoro kongo rogusi boigo nabuna abana bega mbachikonyora libagaliya nonyeno lyogwekinya chinga kichiskuru chire igoro abana bagochaga ibagosaberwa baterwa matera Nyasaye binanda bienze mbiyo bale bimba yoga igona bakomanyanga ababalenga kitabini kiri bagokobikagera nabana bake bali bagotegwa igento babwatase ngakerentamo amegelio hanga bunaiga na mono chinga kichiga cherusa abatenelia baga nigo bamenta buna obuya bonombo chikwene kigwa ayo abayibuli mbobwategetali yokwene kibuna abana babo ngotumeka bale chinga kichabo
na muno chingaki chiga chierusa igati abo gotanga abana baisike kurua marita mapema. Mafundisho yetu anasaidia watoto sehemu 4. Sehemu ya kwanza kwa kiroho, sehemu ya pili kimwili, sehemu ya tatu na socially. Igati ya wateneri na barabo niko bate baiga. Nashukuru sana kwa sababu tumekuwa na hii event ya watoto katika Nyamawa na tumekaa na watoto wengi na tumewafunza mambo mengi kuhusu kiroho, kimwili na tunawafunza jinsi wanafaa kuishi angali wakiwa wadogo na wakiwa wakubwa hawatasahau. Murobelio honga bunoiga nigurachi kugendera hasi chinsemo au ase bunge ya Nyaribari Chache imiye kaunti ya Kisii. Ilikurese geto na kwaene kibuna abana bakinire nembwengiya. Kurubadrege daseni kiagetembe kurega se kaunti ya Kisii. Halitara nenguruko Daniel Untiri. Na tukumekase bunge ya Machoge lituko lia igoroni kwa murikito Aisa Mobe natakaba gutarira chinsemo chia Nyasansa Nyangundo asanya takaba gutarira ekera Kenya sasa ikigotoka chinsemo echo ekinza chinde abantu abange butamaiti gosengeroro muna ekemo gose eyemo yobotenengu ibwa gosanzameyemo yobotenengu obwomugusi nyanya takaba ko digereri gosega korora amange nabo kororwa amange higoro yekereyo gosekerekyo buna araboti rogo chasembeo rokoroke ine aino manyetenga gusini gebwato botenengu bwa mangana mangora ta na kwegokeria unabono litukulia lero ni gotwatara gwika sensemo ya Nyangundo gotoka silibeberia South Mugrango na boigo bo Machoge Chache ase ekira kya Nyangundo kyabeiro emyaka mingi na bono unakoerera omugaka Isaac koyoberera se emyaka mingi uruche ekerekyo nawo mushikale kokugurura ngakiji ikururo omanyama tamayiti kero sana rwari ngoro nero mono mantubanga bakko metingevere semetingetatu ana kino ko emitingane tano ondata mate banyera banyakuriyo bori bakoje gotoka kurwa kulengana amo no mwaka uyu gani gakwene kinga ekerekyo nigo kyabeire gakoreta abageni abange bagocha kurigereria na boigo gukora amasaba bene asinge njubuna begene tenge ekerekyo nigo kibwate amasisinio amaronga iyo ngori ndiko kuraria ya kabende riri nene abantu bago jaba menyororo abantu begikwerende begitini au ngoja bale gadia baberoro ewikingi menye baje Friday amini Juma baro wa Jumatatu simaine na bandi baje senji matano baje kuwa Jumamosi nonye no boigo mugako nigagoteba imanyererio byarenge kurumaga nigo bikorokia ng'abantu nigo bamenyete emyaka ya magasi ng'enchubuna nigo banyorete amaiga na boigo amone bintu binde bikorokia ng'abantu nigo bamenyete asayu emyembe bakorere maria amatwa kine igo ntonyote emerero bitugibiro igo bono emyembe atorengera indije bango ntabaisikabu banya kuto bakore bituma anonya ekerekyo kyabeire ase emyaka mingi makweli amonto tana kwene kwase kerekyo kulende gero enyingenigo yakwereire ase kerekyo bantu bagombanya kugume ya gatia jombe ya jinguru jire gora yari mirimata yari mirimata ende yabakinyama lakini ana bagombanya kumbama tengasalia yone imonto mune byebimbi matibyo byasa ko jumbo byagenda ekyo kumelia ng'anonya chinyangagu ne chingiti chinde chiro sana menyete asayu nigo nonya na boigo chitabwatirane twaso boiti bw'abantu enturonya na boigo bagotebamna nigo chiarekorera abantu na boigo chiabasika kiyo nyaunja kabega sana chinyangau asamu ya kuri kibuli cyangu nyango muntu ndo cyango kura muntere nyango muntu cyatama mugako yo nigakwene kinga engiti eyamene ngamenyeta sayo asibakagirete buna nigo chirendete enibo abasongo batikete ase ekerekyo aso byenga karangereri nande maga yande ngoronero none jibesa jiba abantu kuri bari jibesa asa jibesa nje mari utakangumbye keiga kinero nesa ngani mutoyo erende interview y'abantu babita bari bakorogwa abajeremani babege babisete uleta agendo anda tata virusi paka abanyero boka baje ko birushimari ase ensemo yende mugako yere nigago yabanga onyetari okoboera
ugutia kwindemero kango nigo babegete okugania uchiase serikali kubeka ebintu biragere abageni abange bataranse semeyo na bukonyora enibo maite twagetonya korere gasigete into to ende ambasongo asa abagore tobeke bintoro emire ebintu kete abantu barigereje kinje ya kwende ko Masai Mara asa na bagutu akabanye tumwe lakini bono panga turobo azika toko ya koreka biyo asa tu asengi ruaro nshongi boka to ono tuwe ngete tumwe ekereke kiabeiro rasa matuka mange na niga gotebekana ekereke abantu bagochoro bacha gukora masabo none chikanisa bagochaga iga bacha gukora masabo abo igo abantu mange bagocha bengata igo kera kebuata mangana mange abantu bacha barara kesa matukata to bama yakwana chinso basi wanakuruiga asensemo ya kera igotoka asensemo ya ibenche wodi ya bosot sengera ebunge ya umachoge bwacha chime county ya Kisii Elietaliane Isaiah Mao na abakagiro bane abo banyate kuba bagotama kurwa ase ejera ya magina nigo bagendete kurigwa ilikonyaraka bakwimukirwa egetambukiro kelchiko niga negative no modisi sibwensemo ya Kenya William Bet uyo igonyate kuba bagotaba nigo omunyanyimbo yomo yotigero chingoma chintindi agendete kurwa lia chingoma chio ase nyagitali na se banyaka bakugikiria getambukiro kyo na bwo gotaba nime mirobelinde era chikobe kwikirano yakwande kumna gekole mne kyo tigero chiko na kigwa na ndesa matukale botio. Huyu ni William Kaibet, DCC Kenya Sub-County. Kama vile kweli umesikia mahabusu wanne walitoroka jana asubuhi kama kati ya saa 9:30 na saa 10 alfajiri. Mahabusu wanne waliweza kutoroka kutoka kwa cell huko Makana Police Station. Mahabusu wanne vijana wadogo 3 walikuwa wameshtakiwa kwa kupatikana na banki. Mmoja alikuwa ameshtakiwa na kesi ya assault. So wakaweza kutoroka na kuumiza. Katika haraka hiyo wa kutoroka waliweza kupiga askari ule walikuwa hapo, akaumia, akapelekwa hospitali na kutibiwa, lakini akaruhusiwa kwenda nyumbani. Saa hii bado tunafuatilia kujua, tunatafuta hao mahabusu mahali wako, ndio waweze kurudishwa wapelekwe mbele ya sheria. Hivyo ndio kuliendelea. Ile mlango ya sel haikuwa mzuri sana, kama hiyo kituo ya Magana Police Station ni kama ilikuwa imezeeka kidogo, so mlango haikuwa na nguvu sana, so waliweza kutumia nguvu kusukuma ndio wakaweza kutoka nje na kutoroka. Yes, saa hii sasa mikakati imeendelea ya kuweka sasa mlango thabiti kwa hiyo sel, na hata pia nadhani serikali ilikuwa na mpango ya kujenga kituo mpya ya polisi pale Magana. Na chingaki aboroki gocingaki abando bagante kuyarigania iguru gucengera umega bweso kuno uri bukarigania umwaka mu 2025 nigo yori kurigero kyo gomana mu county ya Kisii umuske Dr. Judy Inyamao anyakabaga kubolia abakenya konyarkaba abakoerenda no tumekio wechibesana kwigana boigo ase aboroki uri ochikande school umwaka gocha kaukwana gatembe umuske Dr. Judy boigo ngereri bagelio na kuganiria abakenya Christmas ya no mwaka omuya wogosemelia. Asante sana omwanjwa omotegereri no mwanjwa omurigereri erietariane no mweshimo wa Julie Nyanchama Nyamao. Julie Nyanchama Nyamao no yokuborie kero gavana wa Kisii County 2027. Kontende koirari bageri ngane ni abantu bamintobo bya bagusiese babeta.
Merry Christmas and Happy New Year. Kwa saini go chengeresi uku Noel okuru kwa Yesu Kristo. Iko ndate bya bantu bato na rara masia kwa enda ngaji sukari maguta kere gendo. Gongo tawa mangana yama ya lakini na ade gongo tawa na bantu baito katoka saini kora gerabia na kobe. Toinyore nto ngosiri toreri baga bana baito chinga kichapose. We are losing the future of our children. We need to come out and demand for sustainable development in Kisii County. Yani ukuno ino monubwege sikuwa ngate wana kakia bantu wa minto tikato gereri abana boso ningi ba Kindiki Profesa nigati ya baraibanda bange mnagotumanye omulikito sagene isena gukwana chinga kekerana asomba igabogwa ka omonata bwe chimborikera umwaka gose annual kimalela got auction Ruto Wale ya kutuambia sijui ya kuhakikisha hawa mifugo wamepata. Tunauliza wananchi wote, msinunue mambo ya propaganda na mambo ya kupotosha wananchi. Mchanje mifugo wenu ili wapate afya nzuri na mifugo wenu wawapatie mapato zaidi ya ambayo mnapata sasa hivi. Vaccination of your livestock, all your cows and goats and sheep is for the benefit of and also to make sure fetches prices. Mogavana Ubaringo omoske Benjamin Chiboi na boigoyo Isiolo omoske Abdiguyo nigo bachika gochekobara bamenye bechi county chiaba somorovelio yoiga. Sisi katika Baringo County hatusikii maneno haya ya watu wanasema hii mifugo hii mbuzi pamoja na ng'ombe yetu zinanawiri kwa chunga hawa vizuri. Hata kabla ya chanjo hii na serikali kila munataka mifugo yetu ichanjwe. And I want to say we have expanded the market not just within Kenya, but in the region and across borders, so that our dairy products, our meat products can find market abroad.
boigo Muske Ruto niga baboria abakenya gutugutera ari siasa na gochama se faida yo gukinia uchumi na boigo gukinia ense ya Kenya kimagenderero. Tukiungana kama viongozi, tukiketi chini kwa pamoja, tukipanga kama serikali, na tuwe na maelewano, na tuwe na masikizano, hakuna jambo ngumu hatuwezi kutatua. Korwa ase county ya Baringo, Eretarian Brian Sagini Isena. Na hwigo ritukurigoro omancho murigereri nigo abawasiri gose karakia abawasiri kyo mwali somako yo Kenya takabaga koreka ase chinse mocha Nairobi ase cabinet meeting gose kare kyo Kenya takabaga gwanjirana okorosigwa wekyombe kema kitabuna multi sectoral group to tackle femicide ekyo kego chikorigereria igoro yogo itwa kwa basubati ebikori byanya kwa bikomentekana ase chinga kichaba ngoiga ase the cabinet has approved the establishment of a presidential working group to develop a comprehensive approach to addressing femicide. Nase emerobeliyo gusese kyombeki gochikorigereria chinjira aho chikokeania oboiti wa basubati na boigo nigo kyombeki gochikobwaterani religious leaders usabandu bechikanisa abayibori chizukuru ababwatani boborendi na boigo ababwatani bande bonsi fali bakubwati igoro ya mangana yelishiko na agente kama na social values chiko contribute kwa chiko bwaterani kwa ase okora to mujado munoyu chingagie jeje boigo nigo serikali yanyatokaba gekorwa ogochika buna kyombe kyo nigo kibwata amatuko merongo kiandoka elikonyara kabari kuikirania oroboti oruo elinde Kenya kabari kurubirengera libira chikoba bikonekinga kolomne kingonya bikolomne bikonya kabiri go bigo sira waigo serikali nigo yanyatokaba gegwanjira no se gekalekia bwasino Kenya tobo gegwanjira na buna nigo gose gegwanjira na akorosi wa we bill magatomna assumption of office of president and the transition of executive authority bill 2024 lichiko gosomo swada bwo chikonekia gosebo korobya obarani huya bisyo muraibwense tonyerenga obututukano bwa na kiwe kuruma igaiga igoro yabarani bwa obisi yo muraibwense kuba muno mwaka bwo kirubere na merongo kirubere ne tane bere 2007 ase baganda kwandikinga egende kinga go konya ase obarani huya bisi yo muraibwense egende kose bill yo somo swado yo nyata kabako irwa bosyo obwe bunge gotsego kwa boshiwe bunge umwako gocha yikwana kyabuna nigo omurai bwense omuyekera chodwe koba aororo ere koso abisi na gocha kemiremo koregana nelichiko na umanjumo ligere ko irorera aroboti gosoko togweranira aroboti ritwa bwate orotangani igoro yokumerana kwa bwatani bekyombe kya UPA ime ye county oseme mo Nyamira ime ye county ya Nyamira bakoragwa amo no mugabana we county ya Nyamira musika mumenyeribo oyobo igore omurai bwe kyamekyo boigo omwamsiye bwe wodi ya Masige East omoske Jacob Agaka boigoro mulikyo manne bwe kyamekyo kia UPA na boigo omwamsiye bwe ligoma omoske Nyambega gisesa oyore omo nyakerogo bwe kyombekyo nigo banyatokabaga kwana mange kolende negatiye chingwana yabara ya gotato be kyombekyo bakoragwa wotebe kyamekyo bakoragwa mono mugabana Amos Mumenyeribo Woli arobo gabana nere kwenda bayikoyo kunya kwebanga bare kurwasa babo ndindi nyoro kurwase baba Rigathi Gachagua nabanta ababao
kwenda arikale njini kiro muntu Kenya ngwe bangare na into abagusi twe bange no mosiko korunga Dr. Fred Matiang'i esorekere ngaki na into twanto borichkura nge kama kiama kia UPA twatware Kenya mwarore officials beto Kwale kor Mombasa tuachire Kilifi tuachire Murang'a tuachire Nyeri kirase abantu baisiko bonspi igo batagete omosike Matiang'i abori obo president wa Kenya wiki yera iga twanyorana na abagusi bonspi korwate ebyama bire byama 8 omosike Oyongo okabeiro mobungo South Mugrango omosike Omingo Magara tati kengere na abande togende kunya kokwana omosike Misati na kitoraje to NSP ngabagusi into torakore getangani tonyora abagusi bonspi baberiru bo erimo. Taxes currently have gone so high and Kenyans are not able to make a living, and as a party we want to offer an alternative voice, and the nation is crying for an alternative voice, and UPA is going to be the party that can be able to carry the aspirations of Kenyans na kuleta Wakenya wote pamoja. Hata hapa Kisii mnaona watu wakiongea juu ya Obomo Gusii, na sisi kama chama tumeita wale vyama vingine vyote KNC, PDP na wenzetu wote ili tuje pamoja tutafute njia mwafaka ya kwenda pamoja kama Wakisii na pia as a nation. Our party has the philosophy that can be able to liberate people from these high taxes, and we have always asked the government which is in place, how comes you want to bombard Kenyans with all the taxes at once? Even if you wanted to make changes, you can't bring SHA, you bring Taifa Care, you bring, everyone is confused in Kenya, and we are saying we want to provide the alternative voice for Kenyans so they can be able to air their issues. There's something in the constitution called public participation. Lazima tuelewe ya kwamba as leaders, even if we are given an opportunity to lead, we are not the end to ourselves. Kamo tochintu UPA taranse kamo bari babwate byaba binde tiatabareta amo babe amo na intwe tayari tuisaranzirange kabire tuisaranze no Mingo Magara tuisaranze no Nyongo Mingo gabwate PDP Nyongo gabwate KNC tuisaranze na Kengere tuisaranze na Misati tuisaranze nende tuanchera nera sawomo tokore gasiamo unabagusi ikiare nakiye ndabantu batagete obomo na buchinguru cheito tabwati obomo otogo itukando kilo mondo goite rukando nende toere muroje nabona gatore gato bangire tumepangwa otobangire ngitobwate ndobwate kende nasengenjo okonyora anye nodi yamugojiaiga anye nsimba yo bako bawitanana no muroyo ngajago rwosora oyo otama ujwande no sora mbajamo lakini rende ine byama bibere lakini ntutaiti akarato oja na bamubuye kura yotokwana neruga Mwanja muligiriri na mange anyataka wakane kulit kuligoro kurende abo no to goikira nsementangani iyo muruli wetwani ya gatembe toko no mutumuko mukego tokwira na ensemo ya kabere na toko kuligiriri ali baga hari nene ase ensemelia ya magaseti na boigo chinsemo kuba mono korwase abo bwatani abaliki gose abaralia ime na isiko ya gusi Edwani yabu mwaka bwechiri bubere na mirongo ibere nene no mwaka unyarikoba gokwenekia amange ase abakenya bonsi kubwa muno mu mugusi na boigo umurigeri ogetembe TV na Getembe FM asto nyarikoba to koretera amangano cia sinjira bwikiranu asichinjira na boigo niko tokulira buna umwaka gocha niko tokuchiko kwenekeria amange kingima nje huna Haron Ototo nyangire niko kuganiria Christmas ikia no mwaka muyia bogosemeria okonene asinyasaye.
Enyagitari ya Medford nigo egukuranĩria clinic kya urology special clinic tariki 20 nabo igo tariki 20 neye mu mutinyo 12 omwaka yega o 2024 inchune chishiringi chiri bubere ne chimisano chuka buna consultation fee asabara bakurigereria bladder stones, renal cancer, cystis, difficult in urinating, enlarged prostate, prostatitis, bladder tumor, erectile dysfunction, ED, frequent urination, painful urination, go say dysuria, distress in consistency of urine, overactive bladder, prostate cancer, renal stones, renal transplantation, urethral stricture, varicocele, male infertility, hypospadiasis, urethroplasty, osebuccal mucosa. Samange batarira senyagitari yure Hospital Road Asumuchu Busungu Erange na KMTC. Bakire simia 0762105575 Gusem 0101001127. Ajirira ase e clinic kiga kia urology special clinic. Numanyetebu na Jebiga General Surprise ni goba korosia ebintu asibirengo bigoro ebiu uranyole inse yege kagi chinsa emerengo ebire nenye ekero ogokora obonchiri na barabuo ni goba korosia na konia ebirogo byechichuma bire tayare chiroka chabana bichskuro ebitanda bichichuma emerangu yekerero emia nebintu binde ebinge bika eoda ya urero asukubakira esimi ase number 0728793023 gosenabo uko batalira ime ya kamera mbarabare ne kanisa ya Pentecostal Church kamera asibara enene ekurwa kisi kogenda Nyamira sasa marieta nkoro kweli kinyachati omurwa korwa kamera gaiga Sena makorie biashara Kemera market. Egasi ya nengo kora na yokonya ebiro gasi ci school. Nechi college birogo binde byonse bunebiga buna mubirigerereti nande tokoni siko na ime ya busi. Ntori koligereri ngambwale ntu egasi yeito kagwato ire oda yugotoko ko deliver umusigo buno tagete ebirogo birosiri ase birengo byeigoro letoko tumeka chichuma tobege tomolero proper bisambire buya tutumegete chiba uchingi ya sokorose dino energy box h asa abana bakufungira yugotorose chichume chichabono chia kisasa chifurati tolingete kamiri bono ebintu byo mwana igo biko ba safe intu tori konyara ko bagokwo amagori eito na mororo amagori eito na yase itoga igagusi so nabona alengi kuira libageri kubaligani kabisa asobo kwalerio bweito Jebiga General Surprise Camera lichibu asebintebi ya bichichuma Eduka ye Euromart Supermarket nigo yakoletiri ubwansu asibagorosia emigati emia babwate umugati uli Euro white bread which gramu chibi inye Euro white bread which gramu chibi ibere Euro mandasi boigo chiquini cake chibuns birthday cake so chichi cake chichi nyange egati yebinde ebinge asobwansu boigoro tueba babwate ebintu biria bichicho abuna tissue, papers, serviettes, Apic detergents, igati binde ebinge. Nkoni bali chindagira nebinyuwa. Bunabono bwate omuchere, chidengu, biscuit, chisoda, chicheese, na mabuta yugukaranga asi omagoli ainsekegima. Semeli yobocheru bwate ebintu na basir boda, sunlight, geisha, meningai, nechinde chinyinge. Nsemo ilia yeskuro ni
nigo bwate bintu buna echi file echi brown cover ebitabo chikaramu crayons egati yabinde ebinge toy chanda buno nabokonyora ebibyonsi asuko batalira ime yensemelia ya Nyabite ime county Nyamira usoba kiresini ase enamba 0781111555 Yolomat Supermarket Asubwansu Nambagoli Amaya Minyoka. Christamarian Mission Hospital niyo korederinga ba mentire obokolere bwaye nakoba ubuyakigima asa marieta ngoro kwa diuka poko no munyaktari korwa se nyaktari aba sister ya Christamarian bono enyaktari ya Christamarian ngoro yere muroberio ribokorikia bantu oswa sha ntori gwakania kwerikia sware rinde lyonsi oratware na botogo konya buno mbabwate CT scan na bwigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU. Jumatatu ndobwate kliniki kia bantu balibe lisangu ekoro kwa dermatology clinic na psychiatric clinic asa bantu balibe bwato uruire bwa bongo. Juma ine ndobwate kliniki kerikia abana gekoro ku pediatric clinic na clinic kia bangina gekoro ku gynecology clinic. Mbabwate ensema ya dialysis eyo yekerero use the latest ensema ya laboratory. Jumatano ndobwate kliniki kerikia surgery asibali bako barwa bado Jumatano yintobwate kliniki ya bangina naba roere bali pia babwata magana ya mauga babunekire babekire chichuma koro kwa orthopedic clinic. Aramisi ntobwate medical outpatient ekoro kwa MOPC elia maroere mono mna sukari, pressure, malaria eyokoba aramisi tibweba Christamarian nebwate ambulance asa bokonyi bwa emergency usibwango asaba roere bali barware te chinyiko ntobwate clinic kera ukigeo korwa kira omotienyo sita aso mwaka lakini bono twachirete tamo kira omotienyo gatatu onye yabanja no twakora gotokora match yende twakora omotienyo sita oyondo omotienyo tisa aso mwaka clinic chia maino ntobwate pake ward yabana bake bali banyorero lakini rene matuko abo taraika batarire ase omuchibo songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangio sikimabondo boigon tobwate ensemo ikoro ku maternity ine ensemo yabangina bali banyorera abana bose bagochikonyora abana asa abantu bali babwate megonge ko baroma bali kiru n'abanyaktari bachikokorerwa masoezi ntobwate chi specialist nyaktari to chikoro ku physiotherapist tobwate ensemo ya theater ebwate binte binge nabariganiri ase nyaktari yeito ya Christamarian ni nyaktari yomogusi na hinde takobwa magana yerigori incho toikaranse tokwane toigwane tokonya asamange bakirisi ase namba 0720266999 gose 0791394904. St. Francis Menyinkwa Primary School na Junior School ni skuru yekerero yugo kolibuya ase chikaunti cha Kisii na Nyamira. Skuru yenige kurwa achi boarding facility kura kirasi inye gwika grade kelia gya gatano na limo na boigo kura grade 7 gwika grade gya kenda. Nigebwate ase amazingira mayama n'abagosomera kurira mache ayare amakeneno kuna yaramaya ayuare ase skuru mi nibwa
mbabwate ebirasi byekerero na nkurwero bosombi kurwa na goika eskuro mbabwate chi computer laboratory nabo igomba bwate chi iPad asabana balia bakwegera amasomo yekerero babwate science laboratory ebwate bintu byonsi abwasabana ba junior secondary bakwegera babwate geti asabana bagutinira chi admission ko chakera preschool grade 1 weka grade 6 nigo egendrete na ba junior secondary. Welcome to St. Francis Menyinkwa Primary School and Junior School. Tata ya Bible baitu buna twasiekire umwaka uyu o 2024 twetayarisete kabisa 2025 kurisiva abana baino tugendera ko bachi semjiri chibwenerete. Fee structure yetu torikonye change for the next 3 years. Erinde tokecha saba Bible baitu okobayo bokongo bwa economy. Na twetayarisete school etene registered under junior secondary school na kirege ntontoro bwate geisai na bali bataye to join karibu sana mabagana mange to bwate erinde togendera ko baoroki na ko bachi semjiri chibabwene na tembia mono sana tenya saba sisi asamange bakere simiasi namba 0729 044272 gosem 0715 372254 skurega nigera separa ya Kisii Kilgoris ensemo ya Menyinkwa. Getumbe Prime Distributors gubao kumanya bunabono iga mbabwate ebintu byobwagachi aho bunabono chichuma cyobwagachi chichi company chonse chibirengo byonse chibi PC chitype chonse chisimiti mbabwate bunabono Rhino na Bambure mbabwate chain link chitype chonse boigo mbabwate ebintu byechi bathroom gose bathroom accessories bunabono chi soap dish chi shower chi toilets ne chi toilet tap mbabwate chi tile ao chi chikara ao ne birengo ao mbabwate chi marble chi color ao mbabwate chi tire gose lightings chi type chonse mbabwate chi lock chi birengo ne chi type ao mbabwate merangwa ye chi size ne chi type ao mbabwate chi sink chionse pe boigo mbabwate amabati chibod ao buna MDF na gypsum boards mbabwate chirangi kora crown paints na dura paints boigo mbabwate machine ilia ekuburukania yakwa irangi eliyotagete mbabwate chi machine ao buna bono chi power saw chi blower chi circular saw mbabwate chi helmet na boigo ebikoro tubiri by'uburendi gose safety shoes asamange bakiresimi ase namba 0717-603-030 0790-904-844 Incho Getembe Prime Distributors bwenyorere ebintu biga aseriguririgi. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati ya yande amange incheno manyagitari irinike maubanye omo director bwa enyagitari tokoroka HK International Medical Center erega igo muchito bosongo na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services cyekerero togotumia obobwenia bwekerero e technology yo kurigererio mubero omugima
nainde twarigereri ngambi mo kibiri byasero twara umucanda twakwa mariogo na marioga yaitu nigo tunyarusiti ase chinse chesto ao nande nigare habo ayuto kurusi ase chinse buna bono kurustura marioga asense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande nigo to kurusi asense ya Malaysia ayande kurustura asense ya Spain na ayande nigo to kurusi asense ya California Los Angeles California in USA marioga ande nare to kurusi asomo cho India na ayande nigo to kunyarusi asense ya South Africa ayana ara marioga kunyara gusibia umuchando yikorwa asomo bero na ende nonya nigo kuru mwaka 2011 twabere to kubweni abantu abange nande nigare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na yemete igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Hi everyone, my name is Abbas. I'm the only supplier for the orange label. It's from Canada and it's a really high quality. We bring hundreds of items in this label. We have purses, household, blouses, t-shirts, trousers, jeans, and we have number 1, number 2 at really affordable prices. And now you can get them from Mama Tefi in Kisii. Mama Tefi Mitumba neduka enene eyekonia ebinto ebinge aserigoliye insekegema mbabwate chibels au cha mitumba buna baby lights chi curtains ne chinde chinyinge echo chiri cha grade 1 kurwa sense ya Canada tibweba nkurwa bale obosemya guchase bali bagwansa obonchereri obobwa mitumba igo bagotoka ase amagacho a Imperial asense moya nyaro gose ground floor imemo chokisi. Mimi naitwa Monica Abedo Rongo abiroka akao mzigo kwa Mama Tefi naenda nayo Rongo nauza. Mama Tefi ni mama mzuri, tumekaa naye miaka 3. Obro mi kende de usa maber, ibro yudo gi maber. Oro Mama Tefi en mama maber. Kata ionge gi minyalo uso, to bro chungi malo. Atakuinua, atakupea mzigo, utauza. Asamange bakire esime 0727081605 Boigo 0727574835 Mama Tefi Mitumba asamagoli amaya oteyagie oyo naende Mama Tefi gachira asamoro ko bakira kwanza ngambia mono asinge ntumwa bwatranene nera si biashara bya mitumba singa kiere ntambe naende togandirete ko bwatira na amona ino Mama Tefi gachira seri tukoli ya roko batebinga bamentri mesige menga sobonge mesigo koru Canada ne mesige ende koru China teli kubwate ngambesa kiobwate chirio bwate neba ni 1500 neba ni 5000 incho sema Mama Tefi mitumba elindanyare ko bagako bawo bosemi wa mitumba. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega segire mechando ya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini ya kerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseranirie amariogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best ni gobole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo kugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate machine nde okubeka samarekao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko
ochakera chinse 11 chamambia gwika chinse 12 chamagaroba. Nuga Best nigo bagotuka emiyumo cy'obusongo ase nyumba ya Uhuru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu. Njasa Marieta ngoro kwanongaki ana arwareta amarwaire ara amange nkagenda chinyagitari ao korigio obogwenia egere mbwene chinyagitari narete ne chininge konyora obogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyora obogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashughulikerwa nkabango chakira rituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boiga na maroya nda manga yale ngo mubero nenta manyete na wenete asamange bakirisi ni gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Na batebi na mbasire kitoronigizi ego to kanza mo chibu gembo nsa stage yechi bigi nsa ajenyo kotate space pike na ne kabisa live and direct onyo kotate ufa chisi mimbu eto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese ko bwanga ko ngaina tikankoro chitibi no chiriga etibi urwambara etibiri jambi ebetrio ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetrio ko kelie gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no ari ga kurgwe ga sikuka okutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragiri onyange jonzimbi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio ao mpaka chirie chigari chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge akeroteri kweba chisora panels tarere imiyomo chibugembo stage gorigoro oseo kesimi asa 0729646385 aiga no numbers aba customer baito bons asimole na baliganiri keregento tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba Numbers Electronics aiganto bwate keregento aserigori lyo mubuko o Uyakima mwancho moligerali 90 today ga yakabire stokuligerali ya chinse mochi ya magaseti ali aire libaga to chakane gaseti ya Daily Nation yu ego kwanira nga Ruto's law changes for 2027 state house race nigo moske William Ruto muraimwense anyakaba ga korwa ebengali go bigoro yokorotsigwa go kwe bill go se umoswada go chikana kia imna nigo umuraiwense mwenye karachalido emirobali ayo kwana kibuna obwara libwa burai go chiese muraibu mbwense mwenye nigo bakoba obwororo neiga nigagocha amatuka make magega iyo muraibu bwense
kwetia gose kugania umuswada korosigwa gutanga okoretwo kwa matangazo ya masayamo chingagichie chikura gose presidential election results nga akorari wa chikura ya masayamo kero chikura chigande kubarwa ayo nepeti ya kanane pechi ya gatana egokwanira amangana yo mancho mo ligerali se banaga egotabakamna the draft bill proposes for a state and the public officers who obstructed transition of power imprisonment of up to 10 years or both na 10 million or 10 years or both nga oyora chikonyora ogotanga oboerani boburai nigarabase ko kwa fine ye chiringi milioni 10 gose anyaka bagosibwe miaka 10 gose byonzi bibere ase obwamo na aboigese quantum na those of us who represented Ruto as president elect got frustrated during the transition period. You agree on simple things like sending out invitation cards, but people at Harambee House decide to sit on them. Yuningwana ya omowasiri public service Justin Muturi na sachinde kine Kenya takwirira ukoroswa gwe umuswado uyu gosogo kuganirwa ko umuswado uyu korengana amo nobokongu umuraibwense muskire muto aiterete chinga kiyale goswabisi buna umuraibwense umuyiha koira libagari yae omoske Amaske Uhuru Kenyatta umwaka bw'ekirubere na 2022 na boigo ase epechi ya kabira niga kwana nga senior officers transferred in anti-femicide protest probe. 60 police officers record statements as investigations over poor handling of protesters in Nairobi last week continues. Na igati ya bobisa balibanya tukaba kuwata niwe soko turwania ogorobekana okukwanya tukaba kwa rakiwa se chinsemo cha Nairobi wiki yaita nigobanya kaba abagwa kwa transfer goseba konganyiwa kudo sepita senye kwanya bakora emiremo yabo na boigo police pastor slaughtering stolen cow abanyimbombara togete na barubu banyanyire ngombe gusibanya ko bakubwa chombe isato batogete ngabanyanyire konya banyanyire ngombe yemo. Then this was my only cow valued at 100,000. I am not interested in excuses or demonstrations. I want compensation for my cow. Unomanyine ngombe yanyata ko gotoka kenyanyire yune pechi ya kabire kwanda ta yonsi na boigo ase pechi ya gato nigo kwana state as new cash from AG officiated weddings nga nigo serikali ganeti chibesa kurwa se chinangi chichiko korerwa ime yobisi yomo Attorney General kusoma nebweli chiko nga this service shall be offered at an upscaled fee to reflect the premium features nga nigo amagoliye bindebya arajugo se yamero beliyo arajugo kina kose ligoliryo gokorera enyangi obisi yomo Attorney General lirachigo kina korengana amone ngwana yomo Attorney General Dorcas Oduori na hoigo umosike dwale ni garwete warning gose oko Australia wochia ase abali bagosimagete metema ikate gose eucalyptus ngate gose ne metagisonga koroku ene pechi ya gatato egokwanira amanganayo na ase epechi ya kane boigo nige kwante gwetani gukwana igoro yeli chigelinyi lia assumption of office ase birengera ona biro bigende kurwegwa ase gotabanga Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni surprised the president is more obsessed with the transition, yet there is no electoral commission in place owing to court cases that have delayed poll agencies. Kene karengera kimuli kyamone kyamo ya Jubilee gotabanga nzachinde nigo priority chomara ibwense umuske William Ruto kitali boronge na aboigo ase pejiyo nige kukwanda nga Brock mission why Kenya is yet to send 600 police officers to Haiti. Ase serikali makaiti ngomenta yaringe abanyanyimba ko chesense ya Haiti kolende ko ikabone gatiranya ka komenta abanyanyimba abu chimi isana nemo. Now we have a budget that takes us to March next year in terms of being able to support our officers on the ground. Ningwana muraiwe ntanya tukabako bwatuka jitariki 10 mutinyi oikomi omwaka oyo iga.
Abaigo ase pechi gatona nima gatanga Kenya extends to deal with Gulf farms nediri ya amaguta kuruse chinze che Gulf gatanga the cabinet has approved the extension of the government to government or G2G arrangement for the import of refined petroleum products. Ne pechi yuo ya gatana limo baigo pechi gatana kabana niga kwananga XCS Owalo how we became casualties of the Gen Z protests. Oniga kurumu baroye asebiruya nyanto kabiga koleka jinga kichiri chokorobeka na wa Gen Z ukwanya tukabako yanekiwa umwaka oyo iga ngosama tukamakayetire gwetira saba saya banya tukabakorobeka na wikaso mochie on Nairobi gosashinze mo nagabo muno bakanyaka bagosoa ase amagacho ye bunge enene na koirira agati yabo wasiri koterane gwemeramo gose kobutwa ase omosiasi Eliud Owaro halingi oyo mo obo Nepechi ya gatana kabire na boge epechi ya gatana ya community ukwana nga more than 64 million raised during Kimalel Goat Auction nga Kimalel Goat Auction yanya tukabayo kali tukule gorense burayi bwaye umurayibwense omusike William Ruto nigo yanya tukabage koreta chibe sajimo yetumna 64.5 million ase umurayibwense omonyene anya tukabaga kugura chimboli chisaine chi milioni 4 na se gote chimboli chiarenge chimisa na ibere omo konyu murayibwense kugura chimboli chimisa to na boigo kwenda goika pakanyaka bako ni chimboli echo gote digo lije chimboli chonse chia netiwe chenyaga bachi goika chi milioni 50 no mona inye nenu sugoze 64.5 million ase omurayibwense kinenge yakoreka omwaka sinse mecho chia Kimalel naboigo ase epechi unige kwandenga route of access with help us get quality meat and dairy products agani komurayibwense agando kwanranga ogo chanjo wetugo niko korati kwaneke buna enyama amo nebinto bibikorwase embe tugo niko bikoba ebibirengo bigoro kubwatakana amo nogo chanjoko kuninjira yamuyogo enda gusegetanga ogo chanjwa wechi wetugo goika kunyara kabaga koreka nabo igose peche komenemo niko kwante igoro ya festive merry making or fatal risk while drowning cases spike during holidays nanige grant bako nyara kaba bago kwa mache chinga kichie Christmas go chinga kichie mega nga igo nigo abantu tajire bakwebeka amagema basa kongose na njira yamo yo kwegokia ene pechi ya ikominemo yega sete iga ya Daily Nation na boigo ase egase itigosese pechi kumina kabira niga ukwana nga Raila's vision and passion for Africa inspired hope no mulikyo ya mokwana te igoro ya enganga yo muraibu waso muraibu kama kia ODM omoske Raila Amolo Odinga igoro yeganga ya yokoba kwaso kwane koba omurai waso munyakero ubwe kiombe Africa Union Commission Asawatanga, his performance was not just a testament to his leadership, but also a reflection of his deep commitment to the African cause. Yone pechi ya ikumina kabire, kwandete ama ngana yuo igoro yeganga yaye omoske Raila Amolo Odinga. Na boigo pechi gose ese bwa se tirigrenga parenting na ne gwatamangana mange gore boibuli mabu asabaliki abanya tukaba abago kwanira tugana se chi county news Abatanga Ruto's carrot and stick in Mount Kenya faces resistance na chinsamo cha Mount Kenya nigo chiganda tukwamereria uko baororogoso bwa matebwae kochi bo matebo mbolibu yagati yo murayibwense musike William Ruto amo ana abantu ba Mount Kenya na yango bwatakana amo noko bachana asachingwa nebikole ngati yaye amo nomo konyu murayibwense mukoro musike katika shagwa tadanga let us see the same speed in talking about Mama Mboga and the border people. Let us see money get with speed into the pockets of farmers. Eningwana yaye umusikiriga digashagwa natakabaga kubwatuka kubwa monoigoro yoko minyokigwa gose kwayererwa emerobali yoko murusia abisi yone pechi ya 15.
na boigo ase nsengi magose international katenga mayot fias anga after tropical cyclone na ate ekembunga gosike Kenya tukaba na kiwa asinse mochia mayote Kenya tukaba goidira ogo sira kwa ni benyinge ase anone nchara osoboba bwenchara bora bonyalta tukaba boko na kiwa ase chinsemechio na boigo ni kwantigoro ya Ramaphosa let ill past winds asa kutaba aba Kenya kobeka gote konyara kababa koligia obo wene gote kolete mio yange ase bali banya tukaba bakonyora ogwa kwa chinga kichekale ine pechi 15 nomo na boigo ase pechi byo kwana nga Ukraine kills top Russian general na ense ya Ukraine nganya tukaba geko moita omo nyanyimbo monene oyo makuru asense ya Ukraine kubatakana mu kisege kigenda tegati chinsecho chia gati ense ya Russia nense ya Ukraine na boigabwa no kwantego parties plan to rescue Germany from economic doldrums na nigo uchumi yense ya German Erigeri gosebya mabyense yuni gobireri ati bikoli gichinchira cyo chikwane kya buna ense yote konyara kaba gekwera nanse kolengana nebirengo bya uchumi yonege egaseti ya nation ase ensemo ya maigaye gaseti yo nige kwantenga parcel of schools running without senior managers. Teachers employer recently advertised close to 20,000 senior administrative positions in schools. Na chiskuru nchirabu chitabu ati obotenelio buya aikikereire kiombekia kolika borokia koralia amabaga chibu emerongebere ya abateneli be chisukuru echo ase chief principals batakeire chia aba wose regular schools batakeire emerongene na bane chief principal TTC batakeire batato senior principal regular school batakeire emia ya emerongebere na batano mo gocha na baka school chinde chitakeire gotwara senior teachers na boigo asega setioni wanting state creates new permit classes to attract more diplomats and foreign workers. These workers are usually paid in foreign currency, and it is an opportunity for the government to earn foreign currency from them. You negaseti ya Daily Nation na sasa mechigo story nigotanga siko under pressure has Gor Mahia host Ulinzi. Acting Gor Mahia coach has described the growth of fans in past 3 games. Yokoronga siko Otieno Sedekaya siko Otieno nigo ale eseriberera kigima kubwatakana amo nsachinde nogo kolyo kobekwe timu ya Gor Mahia kingaki ego chiko gostoria mone timu ya bana cheshi makitomna Ulinzi. Chelsea's Cairo Modric denies wrongdoing after failing drug test. Anaendi ganyo tenga nigatumigete Mario Gali atanjeiri umogosoli bwe timu ya Chelsea. Oju nyatakabaga kaba suspended kurwa se team ya Chelsea na samangana yengoyo asegeka. Na boigo Lukman from career struggles to Africa's best football player. Enike kwante igore ya mogosoli bwe timu ya Nigeria umagede na demo Lukman oju nyatakabaga koira agutoyo kaba omogosoli mutindi kigima kurwa sense ya Africa enyiringa niko anyatokaba gakorekana muna omonto otabwate matumaini bujase amangana yengoyo chinga kyali gochesere timu ya Everton, timu ya Fulham, Leicester na boigo nyuma ataraswa timu ya Atalanta asagendere kaba gagokolia buya kegima yo negaseti ya Daily Nation togoswa segaseti ya Taifa Leo. Gazeti ya Taifa Leo nige kwante lingana limwamuri katanga polisi watafuna ng'ombe wa wizi. Kisa cha kushangaza, polisi ambao wanatarajiwa kuwa walinda usalama na mali wajipata pabaya kwa kuiba ng'ombe kisha kuanza sherehe ya Christmas mapema kwa kuandaa nyama yake. Ngaba nyimba baiga nikabai bete chombe na igo kwa nyabatakire kwa sherekea gukora imiga sebanyanyire ng'ombe yibanyare ko bakuri nyamabu egento ketekera to wichana kigima. Mwanamke akagua msoga wa ng'ombe ambaye andaiwa kuibiwa na kuchinjwa na polisi katika kituo cha polisi cha Kabutagat.
Wakazi au Wakaptagat katika Keio South Elgeyo Marakwet wanaandamana wakitaka polisi waliohusika kukamatwa. Nepechi ya kabele. Wakenya waporwa mamilioni. Wakenya wabaki baada ya kupoteza mabilioni ya pesa kwa walaghai wa ardhi. Amangana yomo jindemero pechi ya kabele. Uhuru apigwa darubini. Washirika wa Rigathi Gachagua washangaa ni vipi Uhuru ataweza kumsaidia Ruto. Yune pechi ya gatatu. Ukraine yaua jenerali mkuu wa Urusi. Yune pechi ya gatano na gatatu. Na karutogo swaime nigo marasa yuarule kigima sigaseti ejo na igoro yokorobekana bunge asema kwamba maafisa 60 wamulikwa abanyatuka bako bekerwa amamocho za chindi yogo turubani korobekana kwa amatukaiga yoko ruani gose yoko amerelia au itoko basubati gose femside na mangana chenda pastry violence ase gotebekana abanyanyimbo banyatuka bako turubani okorobekana kwa renge kwa morembe atenga tunasaidia taarifa 60 zilizoandikwa na maafisa wote wa polisi waliohusika katika maandamano wiki jana. Tulitembelea kituo kikuu cha polisi wiki jana na Jumatatu Disemba tulikuwa katika ofisi kuu za maafisa wa polisi jijini Nairobi. Afisa aliyehusika katika uchunguzi katika EAU alisema. Hiyo ni gazeti hiyo ya Taifa Leo. Na ripoti ya UN ya afya ndoa za watoto zitaendelea kushuhudiwa hadi 2092. Na chinywa mochia mapema usichia bana bake niko chira chikogendera guika umwaka bwechiri bubere na merongo kiandane ebire agento yo cyane sana gekwanire gazeti ya kane na boigo madarali kupiga mnada mali za Japani na Kilonzo. Mbunge wa Taita Taveta Naomi Shabani aliyekuwa mbunge wa Taita Taveta Naomi Shabani anatazamiwa kupoteza mali za dhamani ya mamilioni ya pesa jijini Nairobi na Machakos kwa bwate kanamna nigo nisa chinda bwate ji dendi nyingi ni gazeti ya gosepechi ya gatane gokwanera. Agizo la Ruto sasa kufuruga bahari. Rais alisitaka taasisi za kiserikali na halmashauri kubuni mbinu za kuongeza mapato yake. Waagizaji magari washtaki NTSA kuhusu usajili. Yuni gazeti ya Taifa Leo ebwate amange kegima asepechi hiyo na boigo ase ensemo ya magiga iyi gazeti ya Taifa Leo nigekwanete igoro ya Demola Lukman oyo omogosoli onyatakaba agako chorumuna omogosoli omu ya kegima abu mwaka ase orogongo ru Afrika ase pechi yo malio ya Taifa Leo na boigo FIFA yatoa ufadhili wa shilingi milioni 14 kwa shule Kenya na ekiombe kiengoyo ya FIFA nigo kiarure shilingi milioni 14 yeliko nyaka bagi gosegeta obwagachi wechi sukuru gosegeta ase okobeka ase chinsema amaigerio ya masomo gochokoreka ase sukuru gose chinsemo emerongene na isam na ibere aigana berwete aba igati yaba bali banyatoka bako nyora ebiegwa una bachesa chaba kigima ase chinsemo cha Afrika irwete Ronwen Aiden Williams umugol keeper wa timu ya Mamelodi Sundowns chinsemo cha South Africa Adamara Rukumani umo striker osomo sori motu wense ya Nigeria na boiga klabu gia Atalanta nse chinsemo cha Italy na boiga nigerwete striker study wa timu ya taifa ya Canada ya Zambia na klabu ya Orlando Pride America ayo nabwe muri gato bali banyatoka bakonyora ebiegwa ase biegwa byengoyo aiga Kenya na mugano yubwe chi milioni 14 kurwa FIFA wetra ase omo president w'ekiombe FKF Kenya Hussein Mohamed niganyata kwa na kwa kiayo ase magayo konyora owo tsirwo kwa na boigo
siko atiwa katika mizani goro wakialika ulinzi iyo nigo serikali siko tena kwani rigabu chingakie timu yengoyo ya Gor Mahia egana takwirobele gochikogotoria amone timu ya Ulinzi Stars. Kakamega Stars akosara ikielekea Krismasi. Ni gazeti inare kwande tayo maarifa yao ya wondia hela kutoka kwa taka abo ni kwane tebali bako nyora gose bako tumekubo chafu gose ego to usehubi kanyorera kanyarira enibo yabo ya kila siku egera lituko mpango wa kuzuia masao kuozea mashambani na emirobeli na yaronga. Mpango unahusisha wakulima Nyandarua ambao masao yao ya ziada uchukuliwa na shirika moja linalosambaza kwa watu wenye mahitaji kama makao ya watoto na emirobeli ao nyokwenda kibuna ndagira tarigo chikonyara kabage gosarekera mogondo nande ne kwa ntenga chinzi kundi la Joyce Bad linavyofaidi wanachama nebeche 14 na bego ebeche 15 yonali anyagenda tukwa gosaire libaga se chiga seti ao ime yenzi ya kenisera nabwate egaseti ya Daily Nation na baigo Taifa Leo Mwanjua umo oligereri kolende se okorera ensameiga ne kento Kenya takabaye kwera libagali na litukuligoro no kumena na kwa bwatani be kiama kia UPA gorengi mo director na ba ko torora chiroboti chibiri gore kiama kia UPA se roboti ruanye ko bara korwa no yo minto Polycarp Okara edogo kwanira igoro ya okomera no ko litukuligora se emochi Onyamira gose county ya Nyamira adogora wa amo no moske mominyaribo moske Chakobagaka na boigo moske Emmanuel Nyambega gisesa atwanya to ba kwanira igoro ya oburaibu kiamekyo na boige mirobeli yekiamekyo niganga yekiamekyo na boigo ko bwatani ebyama binde ao se njira ya mu gusomana njira ya mu yakwaneke buna omo gusi onyare kabaga kwana neliogi elimo igoro kubwa mono igoro yali atungeti siasa na kero umu director na gante koligie chiroboti chibire anyare koba gago to chibekira ya masa yamo nigongo kumanyebuna lituko liarero gose egekeke kurubono nigo tochukana sameliende iye radio tunyara koba to konyora engwana ya masa yamo na umu no yominto Chavre Gonzarigo bagobata namo na Evans Matara banyaga bagokwanira igoro yobo bwenya kobwa bose gobwa mono obasera wobo wenia goika gosi yaito kuna nsemo ya omo director ne nyaka bago tobekira chiroboti chibere agaro togo chikonyara kwa to kolende chiroboti chibere na chingonyara kwa ngo go tigero mwancho mo ligerali tonyaka batokoranga ni Kenya ndaka wakana kiwa ase okomera no kuo we kiama kia UPA uraibu kiama kia UPA ime ye county ya Nyamira kwa mono bokora wa mono mugavana we county yuo igore umurai we kiama ikyo chekuru nsemo yane ni wangoro kwa haroni watoto nyangiri na kuna nsemo ya transmission niga koro kwa karili igo kende go twaro boligere buya ime yemero boliaga Tembe TV eye kobwati gago kwa naso musangerekano obugokoru mwaka imeye county ya Nyamira bwe kiamekea kia UPA umugavana we county ya Nyamira muske mumenyaribo nigagendere ko bagakobuli gesego kemo gusiko bamo eliokoro isi kiama kirabakonye kwenekya konyora libagali okukwanira niliogia limo gesiasa meyense ya Kenya. Ndio leo tumekaa hapa, tumekuwa na National Executive Committee ambao ikafungua njia, tukakuwa na National Governing Council today. Tumejadiliana maneno ya kupanua party. Hii ni National Party. Lakini vile tuna expand kwa top, tutakuwa tunasalenda vitu vingine kwa maeneo mengine ya Kenya. Coast ipate moja, Western ipate ingine, Rift Valley ndio tukue na nguvu zaidi
Kwa hivyo tuko tayari kwenda mbele na tutatemesha. Kufika mwezi wa June tunapanga kufungua maofisi total ikwe 26. ukwanekerekyo moske nyaribo nigagendere ko bagoteba mukia babekire kweneke bunango kwana bali hamwe nebyame bibiro isiramo negesaku kyo magusi elio ko banobo mu bunenchire yamo erabanyorere libagalya bene ukwana niyo lyogie limo elio konyole getali kurwa samagendro ya serikali nene akarato jana bamubuye kula uto kwana neruga ya at the moment ndote umondati sorovu epati ya yera kini atawateba uchimutuya unatogosuka ekure are ko bekwa sawa otherwise to ahead ukwana bagekerekyo muske nyaribo nigagendere ko bagakwenekia buna batkunyara ko bagosegeta na gutiotereria akorosi wa gekyombekeria kyo bashoria munechi mbebe mense ya Kenya kya IEBC elio kokorobo cholia sechi wadi nyama ya mune wadi nyansiongo asoba choli ubotara bagokoreka sege kabono igintu kyagendere ko bagekurateria amagenderero. Hii mambo ya kusema ajabuni IEBC kwa sababu iko kotini, nafikiri hiyo makezi ingine wezi jua vile nachikuja. Hiyo makezi chungusu, isn't it? We need IEBC as soon as yesterday. How kesi inaweza kwamba kotini namna gani na kila mtu hata machaji wanajua iko vitu ya national interest. So tunataka hiyo mambo iangaliwe. Hiyo makezi ishuruishwe because lazima itupiliwe mbali. Because you can't stop. If there was no equity in the selection of the panel, let it be sorted out immediately from above. No mweli oye umwe msiebe wadi eligo momoske nyambega gisesa oyubo igo urumunyakirego bekia mekiga kia UPA nigo neragendere ko bagagotogi obumo gusi asaganira bagusi kwanekya gugyanche kyama kia UPA na habo igo nabwatayega yo gukwana asumusangerekano yokorekana litukolya rimeye county yiga ya Nyamira twanyorana na abagusi bonspi urwate byama bire byama 8 omoske oyongo okabero mubungo South Mugrango omoske omingo magara tati kengere na abande togende kunya gukwana omoske misati na kituraje twenspi ngabagusi into turakore getangani tonyora abagusi bonspi baberirubo erimo igona the leadership of abagavana baito mugavana Nyamira mugavana Amos Nyaribo twakwale mpaka no mugavana Okisi County mugavana Simbarati and all our leaders tutetumo gusiara chamo na litore negotiator. It's very unfortunate that under this government Jomo William Ruto Nyamira County has no single cabinet secretary, has no single PS. Kisii region for the first time in history we have no single PS. And the way tora ridimwe genteke no go chamo numusangerekano oekeranwa amona barai aokorwa se chinsemo aoimense ya Kenya abu anene barababwatani bekia mekiga kia UPA abu baikirana sobomo na kulia eira yo guchikunyaraka baba bagokora emirimo asobomo elio gotinya ekia mekiga kia UPA wosio bobochori bo mwaka 2022 eginko report rigetaseni kia obwanjete kia Gatembe kurugigeiga se county ya Nyamira inchi konkoro kwa Polycarp Okara woli arobo gavana nere kwenda baikoyo kunya kwebanga bare kurwa sabo ndindi nyoro kurwa se baba origati gashagwa nabanta ababao kwenda arikale njini kiro mondo Kenya kwebangare na into abagusi twe bange no mosiko korunga Dr. Freddy Matiang'i esorekere ngaki na into twanto borichkura nge kama kiama kia UPA twatware Kenya mwarore officials beto Kwale kur Mombasa tuachire Kilifi tuachire Murang'a tuachire Nyeri Kirase abantu baisiko bonspi igo batagete omosike Matiang'i abori obo president bwa Kenya wiki yera iga twanyorana na abagusi bonspi urwate byama bire byama 8 omoske oyongo okabero mubungo South Mugrango omoske omingo magara tati kengere na abande togende kunya gukwana omoske misati na kituraje twenspi ngabagusi into turakore getangani tonyora abagusi bonspi baberirubo erimo. Taxes currently have gone so high and Kenyans are not able to make a living. And as a party, we want to offer an alternative voice.
and the nation is crying for an alternative voice, and UPA is going to be the party that can be able to carry the aspirations of Kenyans na kuleta Wakenya wote pamoja. Hata hapa Kisii mmeona watu wakiongea juu ya Obomo Gusii, na sisi kama chama tumeita wale vyama vingine vyote KNC, PDP na wenzetu wote ili tuje pamoja tutafute njia mwafaka ya kwenda pamoja kama Wakisii na pia as a nation. Our party has the philosophy that can be able to repatriate people from these high taxes, and we have always asked the government which is in place, how comes you want to bombard Kenyans with all the taxes at once? Even if you wanted to make changes, you can't bring SHA, you bring Taifa Care, you bring, everyone is confused in Kenya, and we are saying we want to provide the alternative voice for Kenyans so they can be able to air their issues. There's something in the constitution called public participation. Lazima tuelewe ya kwamba as leaders, even if we are given an opportunity to lead, we are not the end to ourselves. Kamo to UPA taranze kamo bari babwate byaba binde yatabareta amo babe amo na intwe tayari tuisaranzirange kabire tuisaranze no mingo magara tuisaranze no nyongo mingo gabwate PDP nyongo gabwate KNC tuisaranze na Kengere tuisaranze na Misati tuisaranzire nende tuanchera nirasa Obomo tokorera asiamo unaba Gusii ikiare nakigenda abantu batagete Obomo na buchinguru cheito tabwati Obomo otogo itukando kilo mondo goite rukando nende toere muroje nabona gatore gatobangire tumepangwa otobangire ngitobwate ndobwate kende nasengenjo okonyora anye no diam gochiaiga anye Nsimba yo bako bawitanana no muroyo ngakyago rwosoro oyo watama ujwande no sora mba chamo lakini rende ine byama bibe lakini ntataiti akarato woja na Obomo buye kura yoto kwana ne rugaye amandege Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Bonjour. Chinga kima togo kwalgane na go kwania asembe asenchera abane kima go tuli bageri gago gwakera ngambia mono kiguma asugo tarana Gatembe television urutwa chageto mwako yiga o 2024 wikirabone gatwikiro omwari bo mwako yiga chinga kibuga turu mutinyi 12 umutinyi wimeyega neno mono moyego uri suguku asogo tenga boygo happy holidays chinga kichigo chengere suguku inyora abamino bonse inyora urubatabu ati bonse sangana barabo abigo oshe smile na baminto bonse bari batabu ati nabigo mnenchere moyo kwenekenga uyu na spreada upendo kwa wenzetu nabigo urwa semesa ya mangana ya Gatembe television to wakarangambia mono kema watu wate sirie we don't take it for granted chinga kibuga tukali na so mwaka 2025 to watenga boygo ile chinga chao cha bene bado gando to sira nabigo gando to sira samangana onsi nabigo sire mirobeli to ya Gatembe television osire ekiunga geto boygo na kila kitu itakuwa shwari mnanchi brands agini sena I wish you happy holidays. One-on-one security services igotore namba eyemo ase ukurwa obukorere bubulindi bwigormono ase egeka nubumanyi bw'imyaka 53 bono yaire nigotukurwa chinsemo ao chobulindi buna static guarding services CCTV installation and monitoring real-time GPS tracking executive close protection security
consultancy na cyber security services Rotary Quivers debt recovery na private installation K9 unit solar system and installation cash management biometric visitors management system emergency response solutions wachachi alam na Voigo firefighting equipment Rotary Quiver electric na laser wire fence mbabwate chinsagia ao abuna bona sumuchu Nairobi uchu Mombasa Nakuru Kangundo na Voigo ase umuchi obusongo gusekise asamange na bogututarera ground floor Bishop Magwa Center yuere ase para ya Ngong Road asumuchu Nairobi sotari kireli uko ase BO Box 39 ase code ya 00100 Nairobi ni gutubwate obumanyi bw'emyaka 10 bono na kugenderera tutarere asya bichito chire egeti kya marokera y'uburemi ASK Showground angene geti Kigusi Stadium na Voigo angene Golf House twakire simi ase number 0798884949 gose 0794